Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu sidang pengajian yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada siang ini saya kembali memberikan kajian ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan bermanfaat dalam kehidupan kita sehari-hari. Kalau awak ikuti kajian ini, lekanyang awak ada kaji kepada ya kan? Ya, lah ngaji, kami lah ngaji. Tiap malam ibu lo ngaji juga. Tinggal ngamalkan aja lah. Mengamalkan kaji itu bagi. Salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaji awak siang ko judulnya Program hidup seorang muslim. Nanti kami program dulu ya, apa program no? Rencana ya, rencana hidup seorang muslim. Awak ambil dari surah Al-Qasas ayat 77. Ayat dalam surah Al-Qasas ayat 77 ini diawali oleh Allah dengan kisah Qarun. Nah, kita bacakan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Sesungguhnya Qarun itu adalah kaumnya Nabi Musa. Ahli tafsir mengatakan Nabi Musa kok ada hubungannya senen jo Qarun do. Anak mama Jadi ndak jaminan do dari pangke dulu kan. Sampai kan ndak senen itu do. Ada juga pengecualian sana. Jadi Qarun anak mama Nabi Musa. Kalau lelaki, kalau produksi lah seorang bisa berjodoh kalau agama awak kan. Jadi dulu memulai miskin dulu Qarun dulu. Entah didoakan Qarun dulu ke Musa mulai dengan kayu lah dan namanya. Nah, sudah lagi dengan kayu tak terkenang dek janji. Fabago alaihim. Qarun tadi zalim terhadap masyarakatnya. Dipakai deh ome banyak aru, diikuti oleh ribuan wanita. Ya, pakai ome banyak, pakai harta banyak, diiringi dengan kuda pilihan. Pokok usah lejule kemewahan du tengok gua saudara. Mempetengok kekayaan cakap. Wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah. Kami berikan, kami anugerahkan kepada Qarun itu harta yang banyak. Dibeda Allah Ta'ala harta banyak. Ahli tafsir mengatakan saking banyaknya harta Qarun itu,
anak kuncinya saja sulit diangkat oleh 40 orang kuat. Anak kunci aja urusnya. Alun orang soleh, anak kunci aja. 40 orang mangke tergending ke 40 orang. Dekan banyak horotor anak kunci saja. Maka iz qala lahu qaumuhu la tafrah, ketika berkata umatnya kepada Qarun, jenong cenah tuwano mangga-mangga Qarun mangi-angi ati kami wak namoro jangan cenah tuwano mangga-mangga wak namoro. Innallaha la yuhibbul farihin, Allah tidak suka kepada orang yang membanggakan diri. Jadi Allah ceritakan bagaimana Qarun memiliki sifat sombong dan kikir. Dua penyakit dapat Qarun tu, sombong cie, kiki cie. Sehingga datang utusan Nabi Musa minta zakat, kena bangi yang tu habis dia orang kale. Habis dia orang kale minta cak sanang macam orang tua ka. Bangi Musa, bangi siapa ru Qarun ru. Kikir dia. Maka dari situlah mulai pembahasan kita. Maka awak sebagai orang Islam belajar awak dari kisah itu. Disambunglah oleh ayat berikutnya. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wala tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Jadi dalam ayat iko ada ampe rencana awak umat Islam ko. Ampe ko lamu mereka. Jelolok nak. Jangan lelap. Lolok kuliahnya ya. Lelap jangan. Yang pertama kata Allah, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Kalian cela kebahagiaan tu untuk akhirat. Akhirat nang kau jauh dulu. Jangan laju ke dunia aja. Akhirat yang dikejar dulu. Di apa di akhirat yang dikejar dulu? Karena akhirat itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Kalau di dunia kan dah lama dah. Ya. Nak lama. Amak lah apa? Dah berapa tahun? 70 lah. Alah lah. Alah roket. Siapa yang paling tua kini di dalam orang? Amak kah? Amak malanja berapa? 70 ampek. Itulah banyak bonus suruh. Ya. 80 mak. La ilaha illallah 80. Itulah. Makanya kehidupan kita di dunia kok kebahagiaan di dunia itu sementara. Yang sesungguhnya di hari akhirat nanti, maka kata Buya Zainuddin MZ almarhum, jika Anda menanam padi, rumput pun akan ikut tumbuh. Tapi kalau rumput yang kamu tanam, jangan harap tumbuh padi. Siapa dapat membuat terjemahan? Siapa dapat hadiah 2 miliar? Potong 1 miliar. 2 miliar. Apa? Kalau elok awak, elok lo datang. Datang apa lo datang lo? Bu awak, bu lo panggil awak, bu lo datang. Oh gitu ya. Yang lain? Dunia tobo kali ya. Atau mau ibu dalam mimpi mo?
Kalau padi ni nama tanam, umpu itu tumbuh seorang aja, ronda lo papaya, kadang loti lo ada umpu ke meronda, anda itu tangke. Ndak kalau awak nak akhir nak awak kerja, amak nak pakai masaji, nak mali telokong bau lo, kata tu dunia kan? Nyahirat awak kerja jakaranya, tapi dunia tak buat nak nelego lah kau makai telokong, kau lihat mana mandang orang kan? Jalale anak kan sawung bau pula awak nak telokong bau itu dunianya. Akhirat yang kita kejar dunianya terbawa, tapi kalau dunia saja yang kita kejar akhirat tidak terbawa. Maka untuk kita mencari kebahagiaan akhirat itu ada peluang. Yang pertama, nak dapat awak kebahagiaan akhirat, kunci yang pertama adalah cari harta yang halal. Lah, apa kena cari? Cari harta yang halal. Punya awak nak diambil, punya orang yang diambil. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan kamu makan harta sesamamu secara batil. Amak tengok di televisinya orang korupsi 300 triliun mak. La ilaha illallah. 300 triliun dihukum di pengadilan 6,5 tahun. Maka tak sesuai itu. Tak sesuai lah. 300 triliun. Bapaknya mak 300 triliun dulu. Bayangkan itu. Tahu nggak dalam hati kita 300 triliun dulu kan? Maka kalau ndak hak awak jangan diambil. Cailah harta yang halal. Bakajo lah nak apa jura. Tapi yang halal. Jadi fa iza qudiyatis shalah fantashiru fil ardh. Apabila kamu telah selesai melaksanakan salat, bertebaranlah kamu di muka bumi. Wabtaghu min fadlillah, cari karunia Allah. Boleh apa kau nak salah orang. Kau jualan apa je? Yang mencari kebahagiaan akhirat, perlu kita mencari harta yang halal. Yang kaya halal lebu ya, yang haram payah maninya. Ya kan? Akhirnya apa? Yang halal haram hantam. Dalam mutakonang dek dulu mak waktu kuliah. Waktu kuliah dulu, waktu libur bola nek kawan bekerja mak. 1,000 seharinya gajinya, 1,000 sehari. Mana benya? Nya jauh ndak kemungkin ditengok dek orang bos dulu. Jauh kata ngutan tan mak. Sudah makan jaka lolok leh. Apa je aku jalan? Sini kau tiada nak ada nak kau megang dorangnya ya. Tak kena ada orang nengok orang. Seminggu bekerja tak sampai 2 meter sudah masuk akal roh. Ada kalau tidak kau tak sesuai dengan kau pulang nak leher. Kau nak tolok dengan kau orangnya. Kadang awak akan dipertanggungjawabkan nanti. Banyak orang sekarang makan gaji buta saja. Iya. Gaji buta aja lah ambil. Tak boleh itu. Iya. Lolok oleh kawan jaga. Bapak jahanya kena mau canuk mah. Nak kau main Pak Ro. Tong je lagi kau jo. Nang kalau tidak kau tak bisa kau tanya. Saya itu tidak masuk hari itu tak foto oleh. Bisa kau tanya. Kau begawat kau jo. Kini sebanyak-banyak orang nak metong dan halal mak. Ya. Kini kan sawit kan mahal. Jadi orang banyak malyang berondolan nama. Dah etong lah. Dapat bergaji, dapat 1 kilo, 3,000 sehari gaji. Iya, dicari-carinya. Orang punya, diambil itu juga. Etong dah halal, haram. Aikon dah menganang ke bagian akhirat kera.
Kalau tekanan kebahagiaan akhirat orang tidak mau. Orang yang tidak yakin itu kepada kebahagiaan akhirat itu, dia akan menghalalkan segala cara. Ya. Kalau tekanan kau jawab akan dipertanggungjawabkan nanti. Cara yang pertama adalah cari harta yang halal. Cara yang kedua agar kita berhasil mencapai kebahagiaan akhirat, ridha terhadap takdir. Qanaah, merasa cukup dengan apa yang diberikan Allah kepada kita. Awakku dek ndak cukup-cukup leh, kau tidak jono apa? Kalau mu merasa cukup, ndak berbayar apa? Tapi karena kita mau tambah-tambah juga lagi. Ya. Di qanaah itu merasa cukup ya awak. Maka orang kaya bukanlah orang yang banyak uang. Orang kaya adalah orang yang merasa cukup. Alah teko. Apa kaya yawano? Itu tir. Ridho terhadap takdir apa saja yang Allah berikan kita terima. Nyekaji tapi mengamalkan bagi ya. Nah itu kan dan sansu dicaci maki orang rito, ndak ada piti belanja rito. Lalui saja hidup tuh, nikmati saja hidup itu. Itulah yang qanaah itu. Nikmati saja hidup itu. Ada keluhan-keluhan dalam hidup, itulah dia bunga-bunga kehidupan. Nyobuin sana. Ya, Pak. Jadi qanaah. Qanaah lah kok. Nah katong qanaah itu adalah merasa cukup. Ini sana nak awak kan tak leh cukup-cukup ira. Alhaakumut takasur. Bermegah-megahan itulah yang melalaikan kamu. Kapan baru berakhir? Hatta zurtumul maqabir. Di situ tiobati. Apabila mulutmu sudah disempal dengan tanah. Ibu, saya menguburkan ayah saya dan ibu saya, emak saya. Nah, masuk ke dalam keliang lahat itu tekanan. Ya, bagaimana itu? Apa yang mau kita banggakan di dunia ini? Sanan menyalawat hati dia mah. Alam hati wa nadole. Nah, jadi kita qanaah lah. Jangan kita ya protes terhadap ketentuan Allah. Yang Tuhan tak ada semayang, muga toki. Oh ala tapak kaki di semayang. Ayo toki ora. Lah boleh ada turun. Ada orang bertanya kepada Buya Hamka waktu dia masih hidup. Buya, yuk. Nyinya Buya, kalau awak rajin tahajud, banyak awak dapat zaki. Kau hati ni kau panjang aja, kan Buya pun dapat dia enggak. Nyinya Buya, nyinya orang cakap. Tu kalau toko amat 25 tu ndak zaki tu nyinya. 25 toko ndak jadi nak 20 nyi. Itu ndak kena aruh. 25 toko ndak lah tabak kecil tinggal dia pelampek dah. Tak junyi bau dulu kan? Tak cuba syukur aku nak. Jadi kita dalam hidup kok, situ kita sansu mampukan memahami konsep hidup kok. Malah kita syukuri apa yang ada itu. Ridho terhadap takdir Allah. Yang ketiga, resep yang ketiga agar kita mendapatkan kebahagiaan akhirat itu adalah ikhlas. Tengok sampai di dalam apa ya? Di dalam kajian subuh.
ikhlas. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tuh. Jadi kojo waktu perlu win niat. Nak mendapatkan kebahagiaan akhirat tu perlu win niat. Amak pekan masajid kau perlu win niat. Jendek baru malu dia orang, sogan pulau orang dia orang kau. Nah, nak masuk dulu. Apunya orang masuk. Nak dampai tu apunya orang. Apa dah apunya orang? Jangan karena orang. Ikhlasun niat. Ikhlaskan niat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi kita berusahalah mencari hidup itu dengan penuh keikhlasan. Yang keempat, sabar. Untuk mendapatkan kebahagiaan akhirat itu perlu kesabaran. Untuk ketaatan itu perlu kesabaran. As-sabru 'ala ta'ah. Sabar dalam ketaatan. As-sabru minal maksiat. Sabar untuk tidak berbuat maksiat. Ya. Jadi ibu-ibu, dalam ungkapan-ungkapan para ilmuwan kita disampaikan, menurut Ali bin Abi Thalib, orang yang bersabar menghadapi ujian musibah hidup akan diberikan 100 derajat kemuliaan. Jadi kalau sabar awak menghadapi ujian-ujian hidup kau, dapat awak derajat 100 kemuliaan. Kemudian saat bersabar melaksanakan ketaatan, biarlah ponik tak pernah tinggal ibadah dah, dapat lo kemuliaan 100 derajat lagi. Ini kata Ali bin Abi Thalib. Di saat kita sabar meninggalkan kemungkaran, dapat puluh awak 100 derajat kemuliaan. Nah, tuan. Jadi kita dalam kehidupan ini banyak godaan dan kena awak temo. Itu kena awak sabar lah. Jauh berjalan banyak nan ditengok. Lamui duit banyak yang dirasa. Itu dia sabar. Sabar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya pahala sabar itu tanpa batas. Kemudian resep yang kelima, kunci kita mendapatkan kebahagiaan akhirat nanti adalah syukur. Ma huwa syukur? Apa itu syukur? Syukur adalah kita menggunakan nikmat Allah itu. Ya. Sadar awak apa yang diberi Allah Ta'ala kok? Apa yang dapat di awak kok? Allah yang kasih. Itu syukur nomor, itu syukur dengan hati. Coba kata Qarun ya, ibu-ibu. Di dalam ayat berikutnya Qarun mengatakan, innama utituhu ala ilmin indi. Kayu orang kodek pandai bawa berdagang, tidak ada urusan dengan Allah. Nah, itu tidak pandai bersyukur. Kayu orang kodenya tidak ada tanah kodoh. Karena saya pandai berbisnis. Jadi jangan ada ibu-ibu yang berprasangka seperti itu ya. Maka syukur itu 3 pula komponennya. Yang pertama, bersyukur dengan lidah. Apa itu bersyukur dengan lidah? Dapat piti alhamdulillah. Dapat piti belanja satunya alhamdulillah. Sedekahnya tidak masuk dulu. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Itu kalau awak dapat nikmat.
Tapi kalau awak nak dapat nikmat nak berupa demam, berupa sakit, alhamdulillah juga, Bu. Alhamdulillahillazi ala kulli hal. Allah Ta'ala menjadikan itu ada dalam sesuatu kejadian seperti ini. Kan saya sampaikan dulu kan, dalam domem dua do nikmat. Iya, Bu. Kalau kau tak pernah pedulin sama anak kau dapat dah. Poci indah, sajong nasi indah. Selama domem tu ya. Bapoci, bertanya ngapo nak nyo. Kan nikmat di bawah. Ada untung sana domem kau sana. Maka alhamdulillah. Iya. Tak pernah tertanyong dah. Di bola la sakit apa dah boleh. Nani apa? Nani apa jule kau ni. Tu nanti aja mawanya ndak ni ada ni. Cuba dulu apa nak tertanyong tu dulu. Tu syukur dengan lidah. Ada lagi syukur dengan hati. Apa itu bersyukur dengan hati? Bersyukur dengan hati adalah kita merasa apa yang kita dapat, Allah yang kasih. Hadza min fadli rabbi. Ini semuanya karunia Allah kepada saya. Liyabluwani a'askuru am akfur. Allah menguji saya, apakah saya termasuk orang yang bersyukur atau kufur. Itu Nabi Sulaiman. Tapi kalau Qarun enggak. Ikut dia hebat dengannya. Nak yang yakin dah Qarun, kata Allah. Maka dengan adanya seperti itu, maka Qarun pun dibenamkan oleh Allah ke dalam bumi. Ya, Qarun ku apa? Dibenamkan ke dalam bumi. Johoroto dua kali. Di mana negara itu ya? Di negara Mesir. Ada nama kini Danau Qarun. Dokek danau rutyo. Tapi jempela kau kini nu ile nak basur. Tanda dalam tanah dalam tendiang mah. Tapi sekarang Danau Qarun itu sudah dijadikan oleh orang untuk objek wisata. Ya. Bersyukur dengan hati. Apa nak dapat awak kini kau Allah Ta'ala nama baik saudara. Ya. Yang berikutnya bersyukur dengan anggota badan. Bersyukur dengan harta yang awak dapat. Apa yang diberi Allah Ta'ala, tolong dikasih lagi, dialirkan lagi. Air itu kalau tegonang busuk omak. Air itu kalau tegonang busuk orang. Banyak tanah, banyak apa bintik-bintik nyamuk. Alirkan. Harta macam tujuh. Gelek sawak deh. Maka dapat zaki wa mimma razaqnahum yunfikun. Kau masih menguraikan nama satu cakup juga gua. Uraiannya. Kemudian bahagia akhirat yang berikutnya adalah syaratnya adalah tawakal. Ma huwa tawakkal? Tawakal itu adalah pasrahkan hidupmu kepada Allah, tetapi setelah berusaha. Dan terserah Allah Ta'ala je lah. Dia berzaki ya tia. Tu salah mak. Amak membuat ladang padi. Apa usaha mak? Di bawa pupuk, kepala pagau dipagai, perlu diberosi. Kan itu namanya ikhtiar. Ada terserah Allah Ta'ala je lah. Lepas zaki ya tia. Itu salah tawakalnya. Ini dikatakan tawakal itu adalah mempasrahkan hidup kita kepada Allah setelah berusaha. Lah sudah cik bu. Program hidup seorang muslim yang pertama adalah cai kebahagiaan akhirat. Yang kedua lagi. Program yang kedua adalah wala tansa nasibaka minad dunia. Ambil jatah hidupmu di dunia. Jangan benci ke dunia dan jangan pulau gilo dunia. Ada seorang ustaz, tapi di mana negerinya saya tidak kasih tahu.
Ya. Tapi di Indonesia lah. Disetrika ada bini baju mah. Baju disetrika, kayak sarung disetrika. Ketika napa ke masaji, dek. Apa dia licin baju nu ka? Oh, kau mereka aja ka? Iya. Dunia ka. Kain tu kau boleh ha? Dunia ka. Apa kau tereka-tereka pula? La ilaha illallah. Itu salah kaji rumah. Boleh awak manci dunia. Amak nak membi umat buatlah. Tapi jangan godang bonau. Satu kamar. Ngapo? Alah ibu rumah tangga anak lu tinggal siapa leh? Tinggal datuk juga rumah. Saya contoh anak abi pe sekala anak lebih pe tinggal awak rumah. Ibu contoh. Itulah. Nabi umma buya buatlah. Jangan godang-godang benar. Bahasa Pawu Indonesia kata. Jangan gadang-gadang benar. Beliau ampe ke kamar jadi. Bota sudah awak nak godang mawa ketika boleh. Iya ya. Ketika boleh baulah awak nak ni rumah godang sana abi tiba mana kalau lok kok ha. Kalau nak ketika boleh apa nama? Payah merasiong kan. Buatlah rumah nak mi rumah buatlah. Nak cendera apa model buatlah. Ada saya pergi ke Malaysia dulu. Orang cerita dengan saya ketika saya ke sana. Bapaknya dekan 2 miliar ogoma. Nak seketik godang. Apa yang terjadi ibu sekalian? Orang punya rumah tidak bisa tidur di kamar yang pakai spring bed, dan spring bed yang mahal yang dia beli, dia tidak bisa tidur di situ. Mana dia tidur? Di garasi mobil. Itu apa guna? Apa guna mancak cako? Lolo di dalam garasi mobil. Kenapa? Di rumah itu banyak setan katanya. Banyak setan rumah ini. Tuan aja kalau lo kami tidur di dalam garasi mobil. Apalah artinya? Bela rumah bu awak cina biasa aja. Pantang terletak palur ke banter halah. Bakau lah lo deh. Iya mak kan? Orang-orang seperti tak mau tidur matanya tu. Maka nak nyoma buatlah manca. Nak malimater mu ya balilah. Dia banyak-banyak bono. Kau nak lele tompe deh. Tinggallah ponu lah mana sesuatu dek motor untuk ke pasar iko, untuk ke Pakan iko, untuk ke Jakarta iko. Banyak bono pula. Kalau semua nama tu wajar aja lah. Ya. Itu banyak tu mak. Ada orang mama membeli terompa 50 juta terompa mak untuk mijak ci ayam. La ilaha illallah. Balilah terompa apa juara, tapi yang wajar untuk apa? Mahal-mahal tu. Apa? Iya. Itulah. Bu, ini saya ceritakan rahasia saya nih Bu ya. Untuk kita aja ya. Saya ulang tahun, dan tak pernah pada ulang tahun, anak aja nontonnya. Ayah 10 November lahir tahun 63. Ketika 10 November kok, abi bekim lah anak engkau. Tentang di Kalimantan lah dikirim pulau dek, dan Nikola bekim. Dan anaknya kok, boleh lah dia mak terompar mak, ogo 5.000 mak. Dan 5.000 tu lah godang bono tu sudah dan ngapo konya dan. Naranan ni orang godang. Untuk apa guna? Ni orang lain tak mahal ni bawa dulu. Ni dah lah mahal. Musuh di menrajo lah je dah. Repodo. Bodoh nan lima nan menicak ayam cakap. Balilah kau terlampau apa kau nak banyak dapat dia tu. Piti 5.000 tu. Iya mai. Balilah kau terlampau apa 5.000 tu. Tapi anak engkau lain pula analisa iyo jo analisa nyoro.
Ayah kodok peke orang kadang-kadang ni nyo. Kau belum kau antuk belum le. Ayah kodok peke orang kadang-kadang. Tu terampak kok ndak selesai dak. Ayo lo so kan terbaca apa lo peke orang tu kan. Tapi itu tak dan orang biasa orang 5.000 tapi dan lalu luar biasa tu sudah dan biasa makan-makan nama dulu. Ya. Jadi kita datang dunia kok. Cailah dunia lo, napu jual, tapi jangan berlebihan. Ya, berlebihan. Itu ada seorang pengacara itu di Jakarta itu, bapaknya ogo sepatu 75 juta. Ogo sepatu aja. Ada yang beli tas 2 miliar, tas segodang tas kak Tuhan. Tu apa gunoro melitas 2 miliar tu apa? Amu ame bali le. Melitas 2 miliar tu apa? Kadang-kadang kocut tas segodang tas kerentonya. Bermili-miliar untuk apa? Dia hanya apa? Cari kebanggaan. Jadi oleh karena itu yang kita cari dalam hidup itu apa? Yang kita cari adalah kebutuhan, jangan keinginan. Itulah keinginan tu. Nak hebat dulu nak buka pokok je lah. Jadi nak ni rumah buatlah rumah, nak molek mata balilah mata, tapi yang apa? Nak ni makanan dah ya. Boleh. Hamburger. Boleh. Apa nak makan gini lah. Nan tu nak mau makan gini kan. Makanlah. Tapi yang halal. Kulu mimma fil ardi halalan thayyibah. Maka olehmu rezeki yang aku kasih kata Allah, tapi yang halal. Hanya ngomong halal ke mak. Kondiuk dalam makan yuk deh. Ya, maka kita nak ni makanan awak, nak ni minuman, silakan boleh, itulah dunia. Jangan sampai cita-cita cakap di kuyu-kuyu kain ke ke dunia kayaknya tu salah mak. Memangnya kalau itu harus nak kusik-kusik je tu dunia kan tak boleh. Ke masa haji di bertarekal baju ru, nak boleh berasio ketek nampak. Kan itu dunia tadi rumah kan. Maka kita cailah dunia ndak apa juara nan dilarang du gilo dunia. Wala tansa nasibaka minad dunia. Panjang uraian sono ibu. Ibu yang saya hormati, kalau ada yang bertanya, saya kasih waktu dulu untuk bertanya.